הייבן אן בעזרת השם יתברך מסכת ברכות דף ד', 17 שורות פון אויבן. אונז האבן שוין אריינגעלערנט אין נעכטיגן דף ביז 17 שורות. אונז האבן אנגעפאנגען מסכת ברכות, די ערשטע שיטה אין די משנה ר' אליעזר זאגט, ביז ווען קען מען ליינען קריאת שמע ביינאכט? עד סוף האשמורה הראשונה, די גמרא אריינגעפארן אין א שמועס וויפיל אשמורות איז דא, און זענען אריינגעפארן אין דוד המלך'ס סדר היום ווי ער פלעגט אויפשטיין ביי חצות, עמיר די היינטיגע שיעור דאך אביסל רעדן פון דוד. שטייט אין תהילים לדוד, דוד בעט דעם אייבערשטן שמרה נפשי בך כי חסיד אני. איז דא א צוויי אמוראים לוי און רבי יצחק דרש'נען די פסוק אויף צוויי וועגן, וואס הייסט כי חסיד אני? וואס האט דוד המלך געמיינט צו זאגן אז איך בין א חסיד? חד אמר איינער זאגט כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם לא חסיד אני, רבונו של עולם צו דען בין איך נישט קיין חסיד, שכל מלכי מזרח מערב, אלע קעניגן ישנים עד שלש שעות. אלע קעניגן שלאפן אריין אין טאג אריין, ואני חצות לילה אקום להודות לך, איך שטיי שוין אויף ביי חצות, האט ער געבעטן דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער זאל אים היטן צוליב זיינע גוטע מעשים, ואידך, דער צווייטער אמורא דרש'נט אזוי, כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם לא חסיד אני, בין איך דען נישט קיין חסיד שכל מלכי מזרח מערב יושבים אגודות אגודות בכבודם, אלע זענען ביזי צו מאכן מיטינגען, מען מאכט אסיפות, יעדער איז ביזי מיט זיין כבוד, ואני ידי מיינע הענט מלוכלכות איז פארשמירט בדם מיט בלוט, מען פלעגט פסק'נען שאלות פאר פרויען, קוקן אויף די בלוט וואס איז דם נידה און וואס איז נישט דם נידה, ס'איז דאך יעצט געווען די מסכת נדה מ'האט געהאט געלערנט אז נישט אלע סארטן בלוטן זענען טמא, אויך קוק איך אויף ובשפיר ובשליה, איך קוק אויף א שפיר, ס'האט דאך געהאט געלערנט אין מסכת נדה אז ווען א פרוי האט געבוירט א קינד א זכר ווערט זי טמא א וואך, און א נקבה א צוויי וואך, אבער אויב ס'קומט ארויס פון שפיר א שטיקל הויט וואס איז נישט מרוקע, רש"י איז מסביר. יש שפיר כשאשה יושבת עליו ימי טומאה וימי טהרה, קוקט אריין רש"י, זה המרוקע. נאכדעם דא א שפיר וואס איז אנגעפילט מיט וואסער און ס'הייסט נישט קיין ליידיג. נאכדעם דא די שליה. חזל זאגן טאקע אז יעדע שליה האט א ולד און א שליה איז טמא אבער ס'דא אמאל א שליה וואס איז ווייניגער ווי די שיעור. כדי לטהר אשה לבעלה. דאס איז דוד המלך. אנשטאט צו אינזין האבן זיין אייגענע כבוד האט ער אינזין געהאט ווי ער קען העלפן מאכן שלום בית פאר מענטשן. ווי ער קען העלפן אז מען זאל מטהר זיין א פרוי ולא עוד, און נישט נאר דאס, אלא כל מה שאני עושה, אני נמלך, פרעג איך מפיבושת רבי, איך פרעג מיין רבי מפיבושת, ואומר לו, און ער פרעגט אים, מפיבושת רבי, ס'דא וואס פרעגן שוין, מען טאר דאך נישט ארויסזאגן א רבי'ס נאמען, באלד וועט מען זען אין די גמרא אז זיין עכטע נאמען איז נישט געווען מפיבושת. ס'איז געווען אזוי ווי א צונאמען, אזוי ווי מ'רופט מוהרא"ש, ס'איז נישט, באלד וועט מען זען וואס מ'רופט מפיבושת, א רבי'ס נאמען טאר מען נישט ארויסזאגן. פלעגט ער פרעגן מפיבושת רבי, יפה דנתי, איך האב גוט גע'פסק'ענט? אז איך האב גוט גע'פסק'ענט. נישט נאכן פסק'ענען איז ער געגאנגען פרעגן, נאכן אפמאכן וואס דער פסק איז, פארן נאכן פסק'ענען קען, יפה חייבתי, איך האב גוט. איך טראכט גוט אז איך וויל מחייב זיין יפה זיכיתי, יפה טהרתי, יפה טמאתי, ולא בושתי, איך שעם מיך נישט צו פרעגן מיין רבי. ברענגט די גמרא אמר רבי יהושע בריה דרב אידי מאי קרא, ווי זעסטו אין פסוק אז ער פלעגט יעדע זאך פרעגן זיין רבי, ווייל שטייט א פסוק אין תהלים ואדברה בעדותיך נגד מלכים ולא אבוש, איך רעד אין לערנען נגד מלכים, ווער איז א ווער איז א קעניג? מאן מלכי? רבנן, תלמידי חכמים, סאו איך רעד אדורך אלעס מיט די קעניגן ולא אבוש. תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא לא מפיבושת שמו, דוד'ס רבי האט נישט געהייסן לוי מפיבושת, נאר וואס דען? אלא איש בושת שמו, זיין נאמען איז געווען איש בושת. ולמה נקרא שמו מפיבושת? שהיה מבייש פני דוד בהלכה. ווייל דוד פלעגט פארשעמט ווערן דורך זיין רבי, און לפיכך וויבאלד דוד המלך האט זיך נישט באליידיגט און ער איז ווייטער געגאנגען פרעגן יעדע זאך זיין רבי, זכה דוד ויצא ממנו כלאב. יא, אבער ס'איז אביסל שווער. סאו דוד האט געפרעגט זיין רבי מיט דעם נאמען מפיבושת? פארוואס רופט מען אים מפיבושת? ווייל ער האט פארשעמט דוד, סאו דוד. איך פארשטיי נישט. סאו ער פרעגט מפיבושת רבי, איז אליינס אויך א שטיקל פארשעמט. אבער וואס האט דוד זוכה געווען? זכה דוד ויצא ממנה כולם. אריינקוקן אין ספר המידות, איך געדענק אויסרעדן אלע רבי'ס ספרים בשעת מ'האט לערנען, ווער ס'האט א אייגענע גמרא קען זיך עס צוצייכענען און נאכדעם עס נאכקוקן און צוצייכענען אין ספר המידות. דער רבי זאגט אין ספר המידות בנים ס"ו, מי שמקטין את עצמו בפני רבו, ווער ס'האלט זיך קליין פאר זיין רבי ושואל ממנו כל הספיקות און ער פרעגט אים אלע ספיקות, אף על פי שרבו מבייש אותו, דער רבי פארשעמט אים, על ידי זה זוכה שיוצא ממנו בן, עט ארויסקומען פון אים א קינד שהוא גדול בתורה יותר מרבו, עט ארויסקומען א קינד וואס איז גרעסער פון זיין רבי, פארוואס פרעגט א מענטש נישט א רבי? וואס צו טון, מען האט מורא דער רבי וועט טראכטן אויף מיר אז איך טו אזוי און דער רבי וועט מיר נאכדעם זאגן ביי א שיעור און מען רעדט נישט פון מיר, נאכדעם גייט ער נישט צו ערליכע אידן, סאו וואס געשעט איז די קינדער ווייסן נישט וויאזוי אויפצואוואקסן, אבער אז א מענטש קוקט נישט אויף דעם, וועט דער רבי זאגן וואס איך האב צו פאררעכטן, עט ער מיר זאגן וואס וואס איך טו נישט גוט. אז די קינדער זעען אז טאטע גייט אלץ פרעגן, און די קינדער אויך, זיי קוקן אין ספר המידות בנים. אות ס"ו. אמר רבי יוחנן לא כלב שמו, דער זון וואס איז ארויסגעקומען פון דוד און וואס איז געווען גרויס, נישט געהייסן כלב אלא דניאל שמו, זיין נאמען איז געווען דניאל. ולמה נקרא שמו כלב, פארוואס רופט מען אים אן כלב? שהיה מכלים בני מפיבושת בהלכה, ער האט נאכדעם פארשעמט מפיבושת בהלכה. פארוואס? ווייל ער איז געווען אזוי גרויס אז ער האט אויפגעוויזן נאכדעם פאר מפיבושת, ועליו אמר שלמה בחכמתו, שלמה המלך האט נאך בני אם חכם לבך ישמח לבי גם אני. שלמה המלך זאגט די פסוק נישט אויף זיך, ער זאגט די פסוק פאר דוד, אז דוד זאל זאגן דעם פסוק, בני אם חכם בני, שלמה זאגט, מהרש"א איז אזוי מסביר, בני אם חכם ישמח לבי וכן הוא אומר, חכם בני ושמח לבי ואשיבה חורפי דבר. אינטערעסאנטע זאך דארף מען באמערקען, שטייט אין מסכת סנהדרין אז דוד האט זוכה געווען אז די הלכה איז ווי אים. און ווי קען דאס זיין אז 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 דו זאגסט מיך, קוק אריין אין רש"י מפיבושת, מפיבושת בדבר הלכה היוצא מפיו היה בושת לדוד, האסט רש"י אין שמונה שורות, שפעמים שהיה טועה והוא אומר לו טעית, וויאזוי קען זיין אז דוד המלך האט טועה געווען? די גמרא זאגט אין מסכת סנהדרין אז דוד, דאס האט דאס האט שאול המלך מקנא געווען דוד, אז דוד זיין זאך איז געווען, איז דא וואס לערנען פשט אנדערש אין רש"י, שפעמים שהיה טועה, דער רבי האט זיך טועה געווען. והוא אומר לו טעית, און ער האט מער מחמיר געווען, און מיט דעם אלעם האט דוד אנגענומען אז דער רבי גייט רעדן לחומרא, אבער די הלכה איז אלץ געווען ווי דוד. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר צוריק גיין צו די פסוק שמרה נפשי כי חסיד אני, פרעגט די גמרא ודוד מי קרי לנפשיה חסיד, דוד המלך האט געהאלטן פון זיך אז ער איז א חסיד? והכתיב, ס'שטייט דאך א פסוק אין תהילים, לולי האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, ס'טייטש, דוד זאגט, ווען איך וואלט ווען נישט געגלייבט אז דער אייבערשטער וועט מיר נאך העלפן, וואלט איך שוין אלעס פארלוירן, ותנא משמיה דרבי יוסי, למה נקוד על לולי, און אין ספר תורה, די זעלבע זאך אין נ"ך, איז נישטא קיין נקודות. אין די פארמעט, אבער ס'דא געוויסע ווערטער וואס האט פינטעלעך, ווי מ'דרש'נט. וואס איז די פינטעלעך אויף די ווארט לולי? אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, מובטח אני בך שאתה משלם שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא, איך גלייב אז דו גייסט געבן שכר פאר צדיקים, אבל איני יודע אם יש לי חלק ביניהם אם לאו. סאו וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז דוד המלך האט זיך גערופן שמרה נפשי כי חסיד אני, ווען דוד המלך זאגט אין א צווייטן פלאץ אז איך ווייס נישט צו איך בין א חסיד, איך ווייס נישט צו איך גיי באקומען שכר, ענטפערט די גמרא אין אמת'ן אריין דוד האט געוואוסט אז ער איז א חסיד, דוד האט געוואוסט אלע גוטע זאכן וואס ער האט, אבער ער איז נישט געווען זיכער אז ער גייט ווייטער זיין, שמא יגרום החטא, ער האט אלץ מורא געהאט אפשר גיי איך היינט, א מענטש דארף אלץ טראכטן אפשר רבונו של עולם איך וויל בלייבן מיט דיר א גאנץ לעבן, ווי דער רבי יעקב בר אידי וואס זאגט אויף א צווייטע פלאץ דרבי יעקב בר אידי רמי א מורא'דיגע ווארט, איין פלאץ שטייט כתיב די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר יעקב אבינו והנה אנכי עמך איך בין מיט דיר ושמרתיך בכל אשר תלך איך וועל דיך וואטשן, און נאכדעם שטייט כתיב ויירא יעקב מאוד, וויאזוי קען זיין אז יעקב האט מורא געהאט נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט אים מפורש געזאגט איך בין מיט דיר? נאר וואס דען ענטפערט רבי יעקב בר אידי. אמר יעקב האט געטראכט שמא יגרום החטא, ס'קען זיין אז די אייבערשטער האט מיר טאקע צוגעזאגט אויף דעמאלטס, אבער אפשר יעצט האב איך געזינדיגט, די זעלבע זאך דוד המלך, שמרה נפשי כי חסיד אני, אבער לולא האמנתי אויך, איך איך פארלאז מיך אויף די אייבערשטער די אייבערשטער וועט מיר העלפן. נאך א זאך כדתניא, ווי זעהסטו אז מ'דארף טראכטן שמא יגרום החטא, עד יעבור עמך השם, די אידן האבן געזינגען ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים מיט די שירה עד יעבור עמך השם, עד יעבור עם זו קנית, וואס איז צוויי לשונות עד יעבור? דרש'נט ער אזוי, עד יעבור עמך השם זו ביאה ראשונה, דאס איז די ערשטע מאל וואס יהושע בן נון האט אריינגעטראגן די אידן ארץ ישראל, עד יעבור עם זו קנית, זו ביאה שניה, דאס איז די צווייטע מאל וואס מ'איז אריין ארץ ישראל מיט עזרא הסופר, מכאן, פון דעם די תורה גלייכט צו אלע ביידע זאכן אמרו חכמים ראויים היו ישראל לעשות להם נס בימי עזרא, די אידן וואלטן געדארפט אריינגיין די צווייטע מאל אין ארץ ישראל אין די צייטן פון פון דעמאלטס איז נישט געווען די אידן האבן זיי געמאכט ביים ערשטן בית המקדש ווען מ'איז אריין יהושע בן נון זענען אלע גוים געפאלן פאר די פאר די אידן, די צווייטע מאל איז געווען מיט רשות פון די רעגירונג. די די קעניגן האבן געלאזט בויען בית המקדש. ראויים היו לעשות להם נס בימי עזרא לפי שנאמר בימי יהושע. אלא שגרם החטא, וועגן דעם זעה איך פון דא אז ס'דא אמאל אז קודם זאגט מען צו און נאכדעם איז עס אריין אין ליקוטי מוהר"ן איז צוצייכענען צו די גמרא ודוד מי קרא לנפשיה חסיד, די לעצטע תורה אין ליקוטי מוהר"ן די צווייטע חלק סימן קכ"ה, דער רבי האט געזאגט ווען מ'זאגט תהילים דארף מען אלץ אויסטייטשן די פסוקים אויף זיך. די אלע מלחמות וואס דוד המלך שרייבט, דאס דארף מען אינזין האבן אויף מלחמת היצר. האט דער רבי געפרעגט, האט איינער געפרעגט דער רבי, ווי זאל מען אינזין האבן שמרה נפשי כי חסיד אני, ווי זאל מען אויס, זאגט דער רבי, מען דארף אויך זוכן אין זיך גוטס. ווען מען זאגט פארן אייבערשטן שמרה נפשי כי חסיד אני, ווי דארף מען זיך טרעפן אין זיך נקודות טובות, אזוי ווי דוד המלך, און עס אויסטייטשן אויף גוטס. אקעי, אונז גייען מיר יעצט צוריק צו די משנה. מ'האט געהאט אין די משנה דריי שיטות. רבי אליעזר זאגט ביז ווען קען מען ליינען קריאת שמע. אבער דו קענסט נישט אינזין האבן נאר צוצייכענען די אלע זאכן. הער אויך אויס די שיעור. נאר צוצייכענען. וואס האט מען געהאט אין די משנה דריי שיטות. די ערשטע שיטה ביז ווען קען מען ליינען קריאת שמע. עד סוף משמורה ראשונה. פארוואס? ווייל רבי אליעזר האלט, וואס מיינט בשכבך? איינער האלט מיך מער פאר די חלק צו די קעמערע. העלאו! וואס מיינט בשכבך? ווען מען לייגט זיך. רבן גמליאל זאגט מען קען ליינען קריאת שמע ביז צופרי, ווייל ער טייטשט בשכבך ווען מען שלאפט. כל זמן מען שלאפט דארף מען ליינען קריאת שמע. חכמים זאגן עד חצות. פרעגט די גמרא, חכמים כמאן סבירא להו? ווי וועם האלטן די חכמים? אי כר' אליעזר סבירא להו, אויב טייטשן זיי בשכבך ווען מען לייגט זיך. איז לימא כר' אליעזר, דארף מען קענען ליינען קריאת שמע ביז ביז עד סוף אשמורה ראשונה, ביז צען, לייגט זיך נישט ביז צוועלף, דף ד' עמוד ב'. ואי כרבן גמליאל סבירא להו, אויב האלטן זיי יצחק אז בשכבך מיינט ווען מען שלאפט, איז לימא כרבן גמליאל, סאו וואס די חצות, חצות, וואס טוישט זיך ביי חצות? מען לייגט זיך ביז צען. און מען שלאפט ביז צופרי. לעולם אין אמת אריין כרבן גמליאל סבירא להו זיי האלטן מן התורה קען מען טאקע ליינען ביזן עלות. נאר והא דקאמרי עד חצות, פארוואס זאגן זיי מ'קען ליינען עד חצות כדי להרחיק את האדם מן העבירה, אז א מענטש זאל נישט צוקומען צו קיין עבירה, ווייל אויב א מענטש וועט מיינען אז מען קען ליינען ביז צופרי, וועט א מענטש טראכטן קודם גיי איך אהיים אביסל עסן אביסל שלאפן, און איך גיי שוין אין אנדערע מעלה איך גיי שוין און נאך דעם סוף וועט ער אריין שלאפן ביז צופרי. כדתניא, חכמים עשו סייג לדבריהם חכמים האבן געמאכט אלץ גדרים און סייגים אז א מענטש זאל נישט צוקומען כדי שלא יהא אדם בא מן השדה בערב א מענטש זאל אהיימקומען פון פעלד, אין צייטן פון די חזל זענען רוב ארבעט געווען פעלד ארבעט, א מענטש זאל אהיימקומען פון פעלד ואומר אלך לביתי קודם גיי איך אהיים ואונך קימעא איך עס אביסל ואשתה קימעא און איך טרינק אביסל ואישן קימעא און איך שלאף אביסל און ואחר כך אקרא קריאת שמע ואתפלל און למעשה וחוטפתו שינה ער וועט אים אריינכאפן א גוטן שלאף ונמצא ישן כל הלילה און ער וועט עובר זיין אויף ער וועט נישט ליינען קיין קריאת שמע ער וועט מבטל זיין די מצוה פון קריאת שמע ביינאכט. אבער וויבאלד די חכמים מאכן א סייג און זאגן אז מען קען נאר ליינען ביז חצות, וועט א מענטש טראכטן איך קען נישט איינשלאפן, איז ענדערש אדם בא מן השדה בערב נכנס לבית הכנסת, וועט ער קודם גיין אין בית מדרש, און אויב לאמיר זאגן ס'איז נאך ס'איז נאך פארנאכטס, מען קען נאך נישט ליינען קיין קריאת שמע, ער איז נאך אהיימגעקומען ווען עס איז נאך לעכטיג, איז אם רגיל לקרות אויב קען ער אביסל לערנען לערנען חומש, קורא וועט ער לערנען אביסל חומש, אם רגיל לשנות אויב ער קען אביסל משניות, שונה וועט ער אביסל לערנען משניות. און נאכדעם איז געקומען איז געקומען ביינאכט וקורא קריאת שמע ומתפלל, ער וועט ליינען קריאת שמע און דאווענען מעריב, און נאכדעם ואוכל פתו ומברך, אזוי וועט ער נאכדעם גיין שלאפן. און די ברייתא פירט אויס וכל העובר על דברי חכמים, ווער ס'איז עובר על דברי חכמים חייב מיתה, איז חייב מיתה. איז אונז האמיר שוין אונזער ראיה. אונז האבן שוין אונזער ראיה פארוואס די חכמים זאגן עד חצות, אבער די גמרא שטעלט זיך וואס איז חייב מיתה? מאי שנא בכל דכתא דלא קתני חייב מיתה, און מאי שנא הכא דקתני חייב מיתה? וואס איז דא עפעס אנדערש? איז איבעית אימא וועל איך ענטפערן משום דאיכא עונש שינה, ווען ס'קומט א עונש שינה, זאגט רש"י התוקפותו לעבור על דברי חכמים הזקיקו להזהירו יותר, וואס רש"י? איך שווער רש"י. די פערדע שורה, ווען ס'קומט שלאפן, שלאפן איז א איז א א שטארקע נסיון פאר די מענטש, מוז מען שטארק דערשרעקן די מענטש אז חייב מיתה, ואיבעית אימא, ווייל מענטשן מיינען אז זיי קענען לערנען, און מענטשן זאגן עפעס, אה, די גאנצע זאך פון מעריב איז נאר א רשות, לאפוקי ממאן דאמר תפילת ערבית רשות, מענטשן זאגן נאר אז מען דארף נישט דאווענען, איז קא משמע לן דחובה אז דו מוזט גיין ליינען קריאת שמע און דאווענען מעריב. איז לאמיר לערנען תוספות דא, ס'איז א וויכטיגע הלכה, מכאן משמע שמשעה שהגיע זמן קריאת שמע של לילה, אין לו לאכול סעודה עד שיקרא קריאת שמע ויתפלל ערבית. אזוי ווערט געפסקנט אין שלחן ערוך, אז ס'קומט אמאל זאגן זעקס, און זעקס אזייגער קענסטו שוין דאווענען מעריב, און מ'האט דיך געלאדנט צו א שבע ברכות, און דו גייסט אהין און דו ווילסט זיך וואשן פאר א סעודה, טאר מען זיך נישט וואשן פאר א סעודה און עסן געהעריג א סעודה פאר מען דאווענט מעריב און מען ליינט קריאת שמע חוץ אז מען שטעלט א שומר זאל מען דערמאנען. למעשה ווערט געפסקנט אין שולחן ערוך לכתחילה, איך פרוביר אויסצורעדן די הלכות ווי מען פסקנט יעדע גמרא, לכתחילה זאל מען דאווענען ליינען קריאת שמע און דאווענען מעריב ווי פריער, פון צאת הכוכבים. אבער ביז חצות קען מען ליינען קריאת שמע. און דאווענען מעריב, און אויב מ'איז אריבערגעגאנגען חצות איז ביז עלות. אינטערעסאנטע לשון גייט זיך די גמרא שטעלן יעצט, אין די ברייתא שטייט אז א מענטש ווייסט אז מ'קען נאר ליינען ביז חצות, וועט ער גיין אין שול און ער וועט לערנען און נאכדעם וועט ער ליינען קריאת שמע און נאכדעם דאווענען. בעצם איז דא א מחלוקת וויאזוי מעריב ארבעט. אונז ווייסט מען שוין, אונז ווייסט מען שוין וויאזוי מ'פסק'נט, אבער אין די גמרא גייט מען יעצט זעהן, צופרי איז קודם זאגט מען קריאת שמע און די ברכות און גאל ישראל און נאכדעם שמונה עשרה. ביי מעריב איז דא א מחלוקת, אונז האלטן אז קודם שמונה עשרה און נאכדעם קריאת שמע און די ברכות. דא אין די ברייתא איז לכאורה א ראיה צו דעם מאן דאמר וואס האלט קודם קריאת שמע. אמר מר, געשטאנען פריער אין די ברייתא קורא קריאת שמע ומתפלל. מסייע ליה לרבי יוחנן, דאס איז א ראיה צו רבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן, איזהו בן עולם הבא, דו ווייסט אלץ די תלמידי היכל הקודש זוכן אלץ ווי מען קען זיך מחזק זיין, לערנען זיי אלץ מיט א היילייטער, און מען לאכט און מען צייכנט זיך צו אז איך וועל זיין א בן עולם הבא, איזהו בן עולם הבא, ווער איז א בן עולם הבא? זה הסומך גאולה לתפילה של ערבית, ווער ס'איז סומך גאולה לתפילה, דא מיט ענק לערנען רש"י, איז דאס מסכים? זה הסומך דכל שכן דשחרית, זאגט רש"י, צופרי ווען מען דאווענט ברוך אתה ה', האסט אמאל געהערט ווי מען זאגט גאל? פארוואס זאגט מען שטיל ישראל דוד? מ'וויל נישט זאגן אמן אינמיטן, וכל שכן דשחרית, דעיקר גאולת מצרים בשחרית הוה. די עיקר ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים איז געווען צופרי, אזוי ווי שטייט ממחרת הפסח יצאו בני ישראל. און וואס איז די זאך פון סמיכות גאולה לתפילה? זאגט רש"י, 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 די סמיכות גאולה לתפילה רמזו דוד בספר תהלים, דכתיב, השם צורי וגואלי, עס ענדיגט זיך קאפיטל י"ט השם צורי וגואלי, גואלי איז גואל, איז גואל ישראל, און גלייך די קאפיטל כ' כי יענך השם ביום צרה, זאגן די חז"ל אין ירושלמי, מי שאינו סומך גאולה לתפילה למה הוא דומה? וואס איז די זאך פון גאולה לתפילה? לאוהבו של מלך, די חבר פונעם קעניג שבא ודפק על פתחו של מלך ער קומט קלאפן אויפן טיר פונעם קעניג, און ווען יצא המלך ווען דער קעניג קומט ארויס וואקט ער אוועק, ומצאו שהפליג. אף הוא הפליג, די גאנצע זאך וואס מ'זאגט די אלע, מ'רעכנט אויס פון עזרת אבותינו, די אלע זאכן וואס דער אייבערשטער האט געטון, ס'איז ווי מ'קלאפט אויפן טיר, מ'וויל דער אייבערשטער זאל מיך עפענען, הייבט אן רעדן פון די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, און נאכדעם הייבט ער אן שמועסן. ווען ער ענדיגט גאולה, הייב אן גלייך בעטן. די זאכן וואס מ'זאגט פארן דאווענען. איז כל הסומך גאולה לתפילה הרי זה בן עולם הבא, זאגט רבי יוחנן, אבער רבי יהושע בן לוי קריגט אויף רבי יוחנן, צוריק אין די גמרא, רבי יהושע בן לוי זאגט תפילות באמצים תקנום, די שמונה עשרה'ס זענען אזוי ווי די, אזוי ווי א סענדוויטש, די פלייש ליגט אינמיטן און די סענדוויטש איז פון אינדרויסן, סאו די גאולה, נו, צופרי הייבט מען אן מיט די גאולה, אינמיטן שחרית, נאך מעריב, און נאכדעם נאכאמאל קריאת שמע מיט די ברכות. יא? כ'הער נישט. וואס? וואס? כ'הער נישט די רעדסט. וואס גייט דא? צוויי מאל גאולה און צוויי מאל תפילה. נו, אבער ס'איז ווי א סענדוויטש, פון אינדרויסן די גאולה. הייבט אן מיט קריאת שמע, אינמיטן די שמונה עשרה און מעריב און מ'ענדיגט אויך מיט א גאולה. א מחלוקת, מאי קמיפלגי וויאזוי קריגן זיך ארום, איבעית אימא קרא אז דו ווילסט וועל איך דיר זאגן אז זיי האבן א פסוק, איבעית אימא סברא, איבעית אימא סברא איז זייער פשוט. רבי יוחנן סבר גאולה מאורתא נמי הואי, אפילו די עיקר טאקע יציאת מצרים איז געווען צופרי, אבער ביינאכט איז אויך שוין געווען א חלק גאולה, אלא גאולה מעלתא לא הוי אלא עד צפרא. איז במילא וועגן דעם האלט ער אז ביינאכט איז אויך דא א ענין פאר מעריב צו רעדן פון די גאולה ברוך אתה ה' גאל ישראל און גלייך נאכדעם שמונה עשרה. רבי יהושע בן לוי סבר כיון דלא הוי עיקר מצפרא לא הוי אלא גאולה מאורתא. די עיקר גאולה איז צופרי, סאו צופרי איז דא א ענין הכנה צו מסמיך זיין גאולה לתפילה, אבער ביינאכט קען נישט. איינער איז דא? עטס מוזט מיר העלפן מיט די שיעור. יצחק איז דא, איך זעה דיך נישט יצחק, אבער ביינאכט איז נישט דא קיין סמיכה. איבעית אימא קען מען זאגן קרא, זיי קריגן זיך אין פסוקים. אינטערעסאנט אין ביידע פון אסאך מאל דא א מחלוקת, יעדער האט א עקסטערע פסוק, אסאך מאל ביידע האבן די זעלבע פסוק און ביידע דרש'נען אנדערש, ושניהם מקרא אחד דכתיב בשכבך ובקומך. רבי יוחנן סבר רבי יוחנן זאגט מקיש שכיבה לקימה, איך גלייך צו שכיבה לקימה, פונקט ווי צופרי מה קימה, פונקט ווי צופרי וויאזוי ווען הייבט מען קריאת שמע פאר שמונה עשרה אדער נאך שמונה עשרה? אברמי, מה קימה קודם קריאת שמע ואחר כך תפילה, אף שכיבה נמי קריאת שמע ואחר כך תפילה, רבי יהושע בן לוי סבר ניין, מקיש שכיבה לקימה בשכבך ובקומך, מה קימה, וואס איז נענטער צום שלאף? די קריאת שמע אדער די שמונה עשרה? מה קימה קריאת שמע סמוך למיטתו, קודם איז די קריאת שמע נענטער צו די אויפשטיין, צו די שלאפן, און נאכדעם שמונה עשרה, אף שכיבה נמי קריאת שמע סמוך למיטתו. על כל פנים, אונזער ברייתא וואס אונז האמיר אויבן איז א ראיה צו רבי יוחנן אז קודם ליינט מען קריאת שמע און נאכדעם שמונה עשרה, אזוי האט מען גאולה ברוך אתה נאך קריאת שמע זאגט מען זאגט מען וואס איז די ברכה זאגט מען נאך קריאת שמע ביינאכט? גאל ישראל. פרעגט די גמרא מתיב מר בריה דרבינא, כ'האב דאך א משנה אבל בערב מברך שתיים לפניה ביינאכט מאכט מען צוויי ברכות נאך קריאת שמע, פאר קריאת שמע מעריב ערבים לטהר בעמו ישראל, ושתיים לאחריה, גאל ישראל און השכיבנו, ואי אמרת בעי לסמוך, אויב דו זאגסט אז מ'גייט ווי רבי יוחנן אז מ'דארף סומך זיין גאולה לתפילה, אידי הא לא קא סמיך גאולה לתפילה, ווייל נאך גאל ישראל זאגט מען דאך השכיבנו, השכיבנו איז א הפסק, דהא בעי למימר השכיבנו, אבער איך וועל דיר ענטפערן כיוון דתקינו רבנן השכיבנו, איינמאל די חכמים האבן מתקן געווען השכיבנו, איז כגאולה אריכתא דמיא, ס'הייסט, די עיקר זאלסט נישט שמועסן, לייג נישט אריין קיין זייטיגע זאכן. און זאגט תוספות, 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 ואנו שאומרים יראו עינינו ופסוקים אחרים אחר השכיבנו, ביי אונז אין חוץ לארץ זאגט מען דאך די גאנצע ברוך השם לעולם, נעמי הואיל ותקינו להו רבנן, אז די חכמים האבן עס מתקן געווען כאילו כגאולה אריכתא, דתקנו לומר זה שבתוך כך יתפלל חברו, פארוואס האט מען מתקן געווען די גאנצע יראו עינינו די אלע פסוקים? ווייל אמאליגע צייטן איז געווען די בית די שילן זענען געווען אזוי לאמיר זאגן קאנטרי ווייסט אינדרויסן ווען איינער דאווענט מעריב אינמיטן מעריב האט מורא צו דאווענען שמונה עשרה ווייל אלע גייען שוין אהיים אזוי זאגט מען עפעס פסוקים פאר מעריב איז א שטיקל דאווענען ס'נישט אזוי ווי שמונה עשרה מען גייט אהיים און שוין סתם תוספות דאס איז קען עס ענדיגן אליינס ווייל דאי לא תימא הכי זאגט די גמרא דו האסט א ראיה אז השכיבנו איז נישט קיין הפסק ווייל דאי לא תימא הכי שחרית היכי מצי סמיך צופרי איך בין דאך אויך נישט יצחק צופרי ברוך אתה השם גאל ישראל השם שפתי תפתח הייבסט זיך נישט אן שמונה עשרה, והאמר רבי יוחנן, בתחילה פאר שמונה עשרה אומר השם שפתי תפתח. ולבסוף הוא אומר סוף שמונה עשרה אומר יהי לרצון אמרך הוא קומט דאך אויס אז ביסט דאך ווייטער מפסיד, אלא וויבאלד התם הבעל שם שפתי תקיף מתקינים רבנן למימר, וויבאלד די חכמים האבן עס מתקן געווען השם זאל מיר זאגן איך קוק תפילה היכי דמיא, סאו איך זאג איך קוק עס אן ווי שמונה עשרה הייבט זיך שוין אן ביי השם שפתי תפתח, הכא נמי אזוי אויך דא כיון דתקינו רבנן למימר השכיבנו איז כגאולה אריכתא דמיא. אבער אונז פאר מיר מענין לענין אז מ'האט שוין גערעדט פון איזהו בן עולם הבא, און מ'וועט שוין האבן נאך א איזהו בן עולם הבא. אמר רבי אלעזר, אמר רבי אבינא, ס'דא וואס זענען גורס דא, אמר רבי אלעזר בר אבינא. יא? שוין זען שפעטער, ס'שטימט לכאורה בר אבינא, אזוי מיר האבן שפעטער. כל האומר תהלה לדוד, אונז רופט מען עס אשרי, ווער ס'זאגט יעדן טאג אשרי דריי מאל, בכל יום שלש פעמים, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אונז זאגט מען איינמאל אשרי ביי פסוקי דזמרה, איינמאל אשרי נאך שמונה עשרה, און איינמאל אשרי ביי מנחה. אלע מאל ווען איך פלעג פארלערנען ברכות פלעגן מיר בחורים פרעגן, סאו יעדער, סאו יעדער גייט האבן עולם הבא? זאג איך יעדער וואס זאגט דריי מאל אשרי, איך מיין אז דו זאגסט נישט אשרי דריי מאל, א מענטש זאל זיך גוט בודק זיין און זען אז ער לויפט אריין אין דאווענען מנחה, א ערליכער הייבט דאווענט שמונה עשרה, אז דו זאגסט דריי מאל אשרי א טאג וועסטו האבן עולם הבא, נאך שמונה עשרה לויפסטו שוין גיין ארבעטן, נאך נאך שמונה עשרה ביסטו שוין נישט אין בית מדרש, ווער ס'זאגט דריי מאל אשרי איז בן עולם הבא, פארוואס טאקע וואס די חשיבות, מאי טעמא? אילימא אז מיר וועלן זאגן ווייל ס'איז געבויט אויף די אלף בית, אשרי גייט אויף די אלף בית, משום דאתיא באלף בית, כ'האב דאך א, ניין ניין לאמיר זאגן קאפיטל קי"ט, לאמיר זאגן אשרי סימומא אדרך דאתיא וואס קומט אויס בתמניא אפין, איז אכט מאל אלף, אכט מאל בית, אכט מאל גימל, קאפיטל קי"ט איז געבויט יעדע אות אכט מאל. קען נישט זיין אז דאס איז די גאנצע חשיבות פון אשרי וועגן אלף בית, אלא משום דאית ביה פותח את ידך, אז מען רעדט פון די פותח את ידך דער אייבערשטער, דער אייבערשטער גרייט צו פרנסה פאר יעדן איינעם, און דיין וואס צו זאגן הלל הגדול, קענסט זאגן קאפיטל קל"ו אין תהלים, וואס אונז זאגן מיר שבת ביים דאווענען ביי פסוקי דזמרה, און דארט שטייט נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. וואס איז די חשיבות פון אשרי? אלא משום דאית ביה תרתי, די חשיבות פון אשרי איז, סיי ס'לויפט אויף די אלף בית, מ'דאנקט דעם אייבערשטן אויף די אלף בית, און סיי ס'איז דא אין דעם פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון, אז מ', און מוהרא"ש איז זייער שיין מסביר. אויב דו ווילסט נאכקוקן קען עס נאכקוקן אין סידור עת רצון ביי די קאפיטל פון אשרי, מוהרא"ש ברענגט אראפ די גמרא אז א מענטש געוויינט זיך צו צו דאנקען די אייבערשטער אויף די אלף בית, יעדע זאך מאכט ער א הודאה און ער נעמט אריין אין זיך פותח את ידך אז די פרנסה קומט פונעם אייבערשטען, איז ער בן עולם הבא, אזוי איז זיין צו עולם הבא, ער לעבט שוין דא יעצט א עולם הבא'דיגע לעבן, רוב מענטשן זענען זייער דערדריקט ווייל זיי האבן נישט קיין פרנסה, אבער א מענטש נעמט אריין די אייבערשטער געבט פרנסה, אז מען רעדט שוין פון אשרי, אזוי גייט עס מענין לענין. אמר רבי יוחנן מפני מה לא נאמר נו"ן באשרי, איין פסוק פעלט אין אשרי, נו"ן. נו"ן פעלט אין אשרי. מפני שיש בה, ס'איז דא אין נו"ן, ס'איז דא א פסוק, ס'איז דא א שרעקעדיגע פסוק וואס הייבט זיך אן מיט א נו"ן. סאו דוד המלך האט נישט געוואלט מזכיר זיין די נו"ן אין די פסוק, ווייל ס'איז דא מפלתן של שונאי ישראל. ס'איז דא אין דעם א רמז א שלעכטע זאך אויף אידן. ער וויל נישט זאגן די ווארט אידן, זאגט ער שונאי ישראל. ווייל דכתיב איז דא א פסוק אין עמוס, נפלה, דער נביא זאגט, אידישע קינדער זענען אראפגעפאלן אין גלות, לא תוסיף קום בתולת ישראל, זיי קענען שוין נישט האבן קיין תקומה. א שרעקעדיגע פסוק, וויל נישט דוד אנהייבן אין אשרי מיטן פסוק נו"ן. שיין וואס שרייבסטו? א חיזוק? אז וואס? אז ער גלייבט פותח את ידך. מענטש האט פרנסה לויפט ער נישט אוועק נאך מנחה צו די ארבעט און זאגן אשרי. אה, שיין. פארוואס לויפט א מענטש ארויס גלייך נאך שמונה עשרה דאווענען שחרית, נאך שחרית ארבעטן? אז ער בלייבט זאגן אשרי דאס אליינס איז דאך א סימן אז ער גלייבט. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. במערבא, אין ארץ ישראל האבן זיי אנדערש אויסגעטייטשט די פסוק. מתרצי ליה הכי. האבן זיי אויסגעטייטשט די שרעקעדיגע פסוק נפלה, אידן זענען אראפגעפאלן לא תוסיף קום, ניין נפלה ולא תוסיף, וועסט מער נישט אראפפאלן, נפלה ולא תוסיף ליפול, פינטל, קום בתולת ישראל, שטיי אויף איד, נפלה, נישט ולא תוסיף קום, נפלה ולא תוסיף פינטל, קום בתולת ישראל. אמר רב נחמן בר יצחק אפילו הכי, אפילו דוד המלך האט נישט געוואלט אריינלייגן נון אין אשרי, וויבאלד ס'איז דא אין דעם א רמז פון די פסוק נפלה און ולא תוסיף קום, מיט דעם אלעם חזר דוד, האט דוד יא אריינגעלייגט וסמכום ברוח הקודש שנאמר סומך השם לכל הנופלים. דא דער וסמך לייגט ער אריין אז דער אייבערשטער איז הייבט אויף די אלע וואס פאלן. וואס? נו, ס'איז דא איבעראל אסאך נוצן, די קאפיטל פון אשרי, וואס דאס ברענגט א מענטש. יא, יא, אבער ער וויל נישט אריינברענגען דא אין אשרי די שלעכטע פסוק, ער וויל אין אשרי אויפהייבן אידישע קינדער. יעצט ווען מיר זעהן אז ס'שטימט טאקע פריער צו זאגן אמר רבי אלעזר בר אבינא, פון ווי קומט אריין די גמרא? יעדע מאל א אגדתא דארף האבן א המשך. קענסט מיר זאגן די גאנצע המשך פון די סוגיא ווי אונז האלטן דא? אונז האמיר געוואלט פרעגן וואס די וואס די וואס האלטן די חכמים ביי חצות? אבער דאך אמאל א מענטש עט גיין אביסל שלאפן אביסל טרינקען אזוי עט ער גיין ליינען קריאת שמע ד' האב איך א ראיה צו רבי יוחנן איזהו בן עולם הבא איזהו בן עולם הבא אשרי. אבער ווי קומט אריין דא די גמרא פון וויבאלד אמר רבי אלעזר בר אבינא כ'האב עס איך שוין פריער זאגט אמר רבי אלעזר אמר רבי אלעזר בר אבינא גדול מה שנאמר במיכאל יותר ממה שנאמר בגבריאל מיכאל שטייט דאילו במיכאל כתיב ויעף אלי אחד מן השרפים ישעיה הנביא זאגט ס'איז געפלויגן צו מיר איינער פון די מלאכים איז משמע אז מיכאל געבט מיט איין פלי קומט ער אן. ואילו גבי גבריאל כתיב, דניאל ווען ער זעט זיין מראה והאיש גבריאל אשר ראיתי בחזון, בתחילה מיעף ביעף, איז משמע ער דארף מיט צוויי פליען דארף קומט ער ערשט אן, מיכאל מיט איין פלי, מאי משמע דהאי אחד מיכאל הוא, ווי זעסטו אז ווען ישעי' זאגט ויעף אלי אחד מן השרפים אז דאס איז מלאך מיכאל, אמר רבי יוחנן, אתיא איך לערן ארויס אחד דער פסוק אחד מאחד. כתיב הכא ויעף אלי אחד מן השרפים, וכתיב התם והנה מיכאל אחד השרים הראשונים בא לעזרני, זעה איך אז מיכאל איז אחד. תנא האבן מיר געלערנט נאך א ברייתא מיכאל באחת, מיכאל ווען ער קומט טון א שליחות קומט ער מיט איין פלי, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, און מלאך המוות בשמונה, אבער בשעת המגיפה באקומט ער אזא כח אז ער קען אויכעט באחת. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, אפשר נישט גוט צו ענדיגן מלאך המוות? מרדכי. אה, ווייל דא הייבט זיך אן א פרישע, א פרישע סוגיא. יעצט קען מען ענדיגן מיט א מיט א אנדערע שיינע זאך האב איך געטראכט. עס גוט קוקן וועסטו זען, קוק ארויף דף ד' עמוד די ברייתא אויבן. דף ד', ניין ניין ניין, אויבן, אויבן, נישט צוריק. דף ד' עמוד ב', אויבן. וויאזוי געשעט אז א מענטש טאקע שלאפט א גאנצע נאכט און ער עסט א גאנצע סעודה? ער זאגט איך גיי נאר אביסל עסן און איך גיי נאר אביסל טרינקען און איך גיי נאר אביסל שלאפן, און פון דעם געשעט שוין א גאנצע שלאפן און א גאנצע עסן, דארף מען אונז דאס אויך ארויסלערנען אויף לימוד התורה. גיי איך גיי נישט לערנען איך גיי א גאנץ שס, גיי אביסל איין משנה, איין קוק אויף א מורא'דיג. א מענטש זאגט, איי איך בין אויך אויך, איך עס נאר אביסל, אשתה קימעא, אשהה קימעא, און שוין. אזוי ארבעט די, אזוי ארבעט עס מיט א מענטש. גיי נישט לערנען יעצט אכצען פרקים משניות, א משנה, איינמאל מען זעצט זיך אראפ און מען לערנט א משנה, לערנט זיך שוין א פרק, צוויי פרקים, דריי פרקים, גיי לערנען א דף גמרא. ווען א מענטש איז זוכה לערנט א דף גמרא, כאטשיג לכל הפחות, לכל הפחות א דף גמרא, קוק וואס געשעט, חטפתו שס, ס'געט אים א כאפ אריין און פלוצלינג איז זוכה געווען צו ענדיגן שס. זוכה געווען צו ענדיגן שס. כ'בין געזיצן זיבן יאר צוריק מיט בחורים, מנחם האסטו געזען אויף די קליפ? זיצן אין זייט, האסטו געזען? האסט מיר מוצאי שבת האסט נישט געזען? דו זיצט, דיין רוקן זעט מען די קליפ, דו זיצט דא און לערנט. זיבן יאר צוריק זענען מיר געזיצן. אונז האבן זוכה געווען יעדן טאג צו לערנען א דף גמרא פון יעדע שס. שמעון, ווי אלט ביסטו שמעון? 11 יאר, דו ווערסט זיין נעכטן 12. פרייטאג ווערסטו שוין 12. איך בעט דיך שמעון, מיין טייער ליבער שמעון, הייב אן שס, דו מוזט זיין געשאסט. איך וויל אז דו זאלסט ענדיגן שס אדער בר מצוה. קענסט ענדיגן שס אדער בר מצוה? ווי האלטסטו אין שס? הייב אן, דו קענסט יעדן, דו קענסט ענדיגן שס אדער בר מצוה. איך בעט דיך חשוב'ער מלמד חזקי, אפשר קענסטו מאטיוועיטן מיין זון אביסל, ער קען עס נאך מאכן, דארף אוועקגעבן א שעה א טאג. אם ירצה השם אז ער וועט ענדיגן שס און וועט זיך טראגן אויף ארץ ישראל, וועל איך געבן א טריפ, א מתנה. אבער חוץ פון דעם זאלסטו יעדן טאג לערנען א דף גמרא, די אייבערשטער העלפן, עס קען אויך מרדכי, קענסט אוועק לייגן די די קענסט זיך אויפשרייבן אז אין זיבן יאר ארום וועסטו האבן די קליפ, עס אויפשפילן ביי סיום הש"ס, אין זיבן יאר ארום, אם ירצה השם, די אייבערשטער העלפן, ווי אלט וועסטו זיין? אכצן יאר, וועסטו קומען צו די סיום הש"ס שוין מיט דיין קינד. אפשר עס קען מען טרעפן א שידוך פרי. נחמן, איך בעט דיך, נחמן, קום אהער נחמן. נחמן, איך בעט דיך, ווילסט אנהייבן שס, אנהייבן שס? ווילסט האבן צוויי שיעורים שס? איינס איז קודם ענדיגן שס ביי בר מצוה, ווי האלטסטו אין שס? מסכת שבת? האסט שוין געלערנט נאך א מסכתא? אין קעמפ? וואס? פסחים האסטו געענדיגט? ענדיגן שס און חוץ פון דעם זאלסטו יעדן טאג לערנען דף גמרא. יעדן טאג. ווי אלט ביסטו? ניין. אם ירצה השם די קומענדיגע סיום הש"ס וועסטו שוין קענען קומען אפשר אלס חתן, אפשר אלס אינגערמאן. ניין? יעדן טאג א דף אלך לביתי, אוכל קימעא, אשתה קימעא, אשאל קימעא, דער רבי זאגט, וואויל איז דער מענטש וואס עסט משניות, טרינקט תהלים, און גיי עסט אביסל, פרק משניות, טרינקען אביסל, אביסל תהלים, ואישן קימעא, דער רבי זאגט אז א מנהג אזוי ווי שלאפן, שלאפן איז א מנהג, נישט אביסל א מנהג, אביסל, נאר אביסל, און שוין וועט מען שוין זוכה. וואס נעמסטו ארויס פון די היינטיגע שיעור? נו. זייער שיין. נאך א פשט פון בן אדם האט. אין אשרי דערמאנסט דיך יעדע מאל אז עס איז נישטא דער פסוק פון נפלו. מען פאלט נישט אראפ פון בן אדם האט. הער נישט? אבער נאך א זאך יענקי האט מיר געהאט, דער רבי זאגט אין ספר המידות אות בנים, ס"ו, אז ווער ס'גייט צו זיין רבי און ער פרעגט אים יעדע זאך, וועט ער זוכה זיין צו האבן אזא קינד אזוי ווי דוד המלך האט געהאט א מפיבושת. כלאב. פארוואס? ווייל א מענטש, וואס מאכט א קינד א ערליכע איד? ער זעט די טאטע גייט צו א ערליכע איד, די טאטע האט א רבי, די טאטע האט א דיין, די טאטע פרעגט יעדע זאך, א קינד הערט ווי די טאטע מאכט יעדעם איינעם אוועק, דער מיינט געלט, און דער מיינט כבוד, און דער איז גארנישט, און דער איז גארנישט, און דער איז גארנישט, די קינד מאכט אויך אלעס איז גארנישט. די אייבערשטער זאל העלפן זאלן זוכה זיין צו שייכות צו ערליכע אידן.